Hello, mali prijatelji! Ja sam ljubičasti jednorog. Danas putujemo kroz ljubičastu boju. Čarobna boja. Hoćete li letiti sa mnom? Njiha! Vidi, vidi, ljubičasto grožđe. Sitno i slatko, puno vitamina. A ovo je mirisno. Najljepši cvijet u vrtu. Nježan i lijep. U čarobnu visinu ljubičasti balon lebdi lagano kao čarolija. Toplo i udobno. Ljubičasti džemper. Savršen za hladne dane. Za posebne prilike, ljubičasti šešir. Šik i zabavan. Crtamo čarolije. Ljubičasta bojica. Za najljepše crteže. Brm, brm. Ljubičasti auto. Brz i sjajan. Igračka za sve. Vrijeme za čarobne snove. Ljubičasti jastuk. Mekan i udoban. Nosimo sve važno. Ljubičasta torba. Za igračke i blago. Svjetlo u mraku. Ljubičasta lampa. Širi toplu svjetlost za spavanje. Vidi koliko ljubičastih prijatelja. Grožđe, ljubičica, balon, džemper, šešir, bojica, auto, jastuk, torba, lampa i ja, ljubičasti jednorog. Svi smo ljubičasti i čarobni. Volite li i vi ljubičastu boju? Njiha! Doviđenja!